Nchumurigeria ekiama ya Jubilee niko bono kegoche gotenenia omurwandiri bobo jumbe hasensemo ya Olkalau maigayo yokabero mujumbe bwenseme yo gosiria obugima bwaya samatko amake aetire kweneki ayo no murikyo monene bw'ikiama ekyo Moitalel Olekenta asebona atebire nyagosira ni gare ngo mujumbe bw'ikiama ya Jubilee na igonere buya ekirogekyo koirwa ni kiama ya Jubilee murikitoli Tosoro na murekero roboti rwa senchiro bwikira. Party will field a candidate in the upcoming Olkalau by-election in line with the fact that the position was previously held by a member of the Jubilee Party. The party further assures its members and the entire people of Olkalau constituency of free, fair and transparent nominations that reflect democratic values and the will of the people of Olkalau. In the spirit of building a credible, united and formidable alternative government, and in response to the growing call by Kenyans for position unity, the Jubilee Party respectfully urges our coalition partners to support the fielding of a single opposition candidate under the Jubilee Party banner in the upcoming by-elections. Gukwana kurasa magata manaye kiama ya Jubilee imeyo mutio Nairobi no morikyo mone we kiama ekyo Moitalel Olekenta boigo omonyakero we kiama ekyo Vincent Kemosi asebaruro korwa gocha sense mere yo kwameria serikali osire kiama ya Jubilee asobochorio boboke wa Olkalau na kuoro kyobosani obuya korunyuma 9 twasirire ebirogo binde mbere south twasirete omo candidate orengorro bwe chama ya DP na echama tego chikobeka candidate ende onse asense moya imurwa dikri na intuto iwananire ase chipati chicheto cha United Opposition odio ndora teneni go sepati ende onse rateneni candidate korwororo ntomosire ase birogo bidia igorero twacha ukwanera nene ase amangana ye kirogo kyori karau na kuboria chipati chinyare gutosireri indegere tunyare koirekeroge tinga kiechechyo Kemosi oruro koboria gotia saba Kenya gotumia tinga kieche chitigarete kobwata chikura asobomo na liarate gosiro moskema tiangi aseganga yayo korigekerogo kyoborai bwense asobochori bore bosio egia kabere abantu bamintase motegerete na ende ntagete ko baboria bune chama ya Jubilee na intunto bwate enia yokobeka presidential candidate ya Somwakonde na intunto bwate no kwegena buna chipati chichinde cha United Opposition njije chitobwatisie erindegere tunyare gusiro Moskoito Fred Okengo Matiangi anyare kobe presidential candidate ya United Opposition nare kuboria abantu baminto banyare koirari bageri ritigarete erindegere basoke beri kase kinamba kire chinyinge na riekero togoja kurigia ekerogeke mambiende goso Mwakonde karo togoja kurigia ekerogeke tunyare konyo abantu bwate kinamba chitu tokora ansera erindegere na intutosoke tochikoboria basani bande erindegere batosira ase kerogeke muroja sero chibono iga eserikali erororo yomuske William Ruto enseye ya mosinyire kogamba ase wiki eria ekararinge gusi mwamorora abantu baminto buna aeta gweta na chi promise chons pia rwete ekaro korigereria ase chibesa chiri chiabege tu chiatebe tu chigocha gocha ekaro korigereria budget yo mwako yeyi yaerire besendete yebe kiroro no ne shiringi nonya nabo Kemosi nigo boiga mochiro murai wense asokurwa chire cyoborimo ocha segesa kukyomo gusi asamorekera egetange kereri boiga University ya Nyamira angaine taba Kenya nkeringango ansaringe University ya Nyamira lakini ta University ya Nyamira yari wansa egento kiare wanswa ne University College ya Kisii University Nyamira campus e branch ya Kisii University nero yari gocha kwagachwa asakuru kukyabonyoru ne branch yari kwagachwa tebwati kibesa ekero twababoria moisonde ekero murai bwensa rurororo ntwababoretie kyagera omweshimiwa okuruku Clive Gisairo igawe karanse committee ya education ya parliament ekero twakora nero kugamba igato tebinga Ministry of Education tebegeti eshiringino ene yemo yokwagacha university ose yokwagacha constituent college ya Kisii University kyabonyoru ekero twababoria ibato tebinga budget eyi yabekwa ase Ministry of Defense abantu baminto mubabariri buna murabe Kenyeyi indi Ministry of Defense yaansa kwagacha chi University Kenyeye igo ntagete ko bataya abantu baminto okungainu korororo engakieye abagusi baeteire egetange kiereri ekere plan yakoretwe design yakoretwe egetange kiereri nkeyo
na inche gonta geta gota bio mo president yoito a onya ekera achire o make promises chira ikirane up to this time buna to kwana iga redesigning tera korwa erindegere kworo kingi egetangi kiere rungo etakere gusi Ensoko TV Erietariane Linet Kemunto.